Pamiarsa, Kepolisian RI, Polri, nyiagayang pola pengamanan sistem klaster ring pamargi World Water Forum kaping 10 ngawit tanggal 18 kantos 29 Mei ring Nusa Dua, Bali. Indike inucap ngwantu petugas antuk nureksain tur maning pengendalian keamanan tur ketertiban. Klaster-klaster puniki nyayupin samian parikrama wiadin genah nginep tamu negara saha delegasi. Satgas preventif, Satgas preventif, Satgas Kepala Biro Pembinaan Operasi Karobinops Sop Polri Brigjen Polisi Auliansyah Lubis ring konferensi pers pamidabdab nyanggra World Water Forum kaping 10. Ring pamargi operasi inucap, kepolisian nyiagayang lelima klaster inggian ring Sanur, Kuta, Jimbaran, Nusa Dua Selatan, saha klaster Nusa Dua Utara. Suang-suang klaster pacang kapimpin langsung perwira Polri. Pamekas ring klaster Sanur, Polri nedunang 800-an diri personel sane wedar ring Melu Sanur, Tahora Mangrove, Niti Mandala Renon, tur maning nglaksanayang patroli. Polri ring parikrama ring Bali pacang maprakanti sareng TNI miwah baga sane mapaiketan antuk nglaksanayang pengamanan berlapis. Katahnyane, samian pangupaya Polri antuk ngraksa katreptian kaguyub ring Operasi Puri Agung warsa 2024. Operasi puniki kamargiang salami 10 rahina ngawit 17 kantos 26 Mei warsane mangkin. Operasi Puri Agung warsa 2024, Kepala Operasi Kaop Satgas kapimpin langsung Kabaharkam Polri, Komjen Polisi Fadil Imran miwah Wakil Kaops olih Kapolda Bali. Sawatara satuan tugas Satgas taler kawentuk sakadi Satgas Preventif, Satgas Preventif, Satgas Warlolaki, Satgas Gakum, Satgas Tindak, Satgas Anti Teror, Satgas Humas, miwah Satgas Bantuan Operasi. Satgas puniki madue amongan nglaksanayang pameriksaan majeng ipun sane ngranjing Bali salami World Water Forum kaping 10. Genah ring wates-wates wewidangan pacang kajangkepin kamera pemantau analisa wajah. Rauhe mangkin Polri sampun madue basis data database indik pelaku tindak pidana terorisme saha pelaku tindak pidana sane lianan. Kami di sini membentuk ada Satgas Preventif, Satgas Preventif, Satgas Walorakir, Satgas Tindak, Satgas Penegakan Hukum, Satgas Anti Teror, Satgas Humas, Satgas Banop, dan kami juga membuat Satgas Wilayah, yaitu wilayah perbatasan atau masuknya atau pintu masuknya di luar Pulau Bali ini, yaitu di Satgas Polda Jatim dan Satgas Wilayah Polda Nusa Tenggara Barat. Kenapa kami membuat di sini? Ini juga untuk mengamankan, jadi kita bisa memfilter siapa saja yang akan masuk ke Bali pada saat kegiatan WWF ini, atau juga sebelumnya. Jadi kita sudah mulai melakukan kegiatan-kegiatan seperti di perbatasan atau pintu masuk ke Pulau Bali ini di Jawa Timur dan di NTB itu sudah kita melakukan kegiatan-kegiatan, kalau di dalam polisi namanya KRYD. Lianan punika, pangamanan katincapang taler ring genah penginapan kepala negara wiadin para delegasi World Water Forum kaping 10. Kauningin wenten 11 hotel sane dados genah nginep para delegasi, inggian delegasi tingkat presiden, kepala negara utawi VIP wiadin delegasi sane lianan. Asapunika taler, Polri sampun nyiagayang 12 bit rute pengawalan arus lalu lintas majeng delegasi VVIP miwah VIP. Ari Wiratmaja, Bali TV.